Líder Troika Fretilin sei marka diferensa atu hetan vitória iha eleisaun parlamentár, hanesan vitória povu nian. Iha abertura komísiu polítiku Partidu Fretilin nian ba dahuluk, kuarta-feira loron 19 fulan Abríl tinan ne'e, suku Vemasi, postu administrativu Vemasi, munisípiu Baucau. Lideransa Troika Fretilin husik hela mensajen ba militante no simpatizante sira husi munisípiu Baucau, Lautém, Viqueque, inklui Manatuto, atu vota ba Partidu Fretilin, nu'udar vitória povu Timor nia moris no prósperu. Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, Fretilin nia vitória iha eleisaun parlamentár ida-ne'e sei nakloke ho inkluzaun ne'ebé lori progresu ba povu maubere, ba moris naroman, tuir prinsípiu luta liberta povu ba moris di'ak no dignu. Sistema de edukasaun, sistema de edukasaun la iha kualidade. Tanba ne'e ita tenke hadi'a sistema de edukasaun. Hahú ho fó, halo teste ba mestre sira-ne'e hotu i fó formasaun di'ak ba sira. Sé mak la hatene, labele hanorin. Tenke buka matenek uluk para atu hanorin. Tanba ne'e maka ita dehan, la'ós atu diskrimina ema, atu fó oportunidade, atu hotu-hotu bele hatene saida mak nia halo, i bele sai matenek i saida mak nia halo. Ne'e importante tebes. Ita tenke hadi'a mós sistema de saúde. Ita iha doutór barbarak. Mas bainhira sira la iha kondisoens para atu servisu, bainhira sira la iha ai-moruk para atu kura ema, sira labele halo buat ida. Ita hatene katak ita iha doutór barbarak. Maibé, bá servisu iha suku, bá servisu iha postu administrativu, servisu la iha kondisoens. Ita tenke hadi'a ida-ne'e. Hadi'a sistema i kria kondisoens para sistema atu funsiona. Ne'e ita sei halo. Maibé ita mós haree katak tinan hira ba kotuk ne'e agrikultura mate. Rai natar-natar ne'e sai fali aterru para atu halo uma. Natar fatin hotu-hotu. Mate, agrikultura mate. Tanba ne'e, governu plataforma nian mai ho sesta bázika. Sesta bázika nia objetivu la'ós fahe hahán de'it. Objetivu atu fó insentivu ba to'os-na'in, natar-na'in sira, hake'e animál sira, atu bele halo natar didi'ak, halo to'os didi'ak, hakiak animál didi'ak, tanba hetan folin di'ak ba sira-nia produtu. Ne'e objetivu atu insentiva ema atu fila fali ba kampu. Ba kampu para atu halo servisu. Ne'e mak sesta bázika. Hotu-hotu esperimenta hotu, hotu-hotu hatene ona saida mak sesta bázika. Mas ne'e iha área agrikultura. Mas agrikultura la la'o ba oin bainhira la iha bee, la iha rai, la iha bee. Entaun ita tenke dezenvolve. Hakmatek ita selae, i depois imi sai husi ne'e, imi dehan la rona. Avó ko'alia ne'ebé oan sira tenke rona lai. Loos ka lae? Bainhira Fretilin manán, sei hadi'a uluk Estadu, hadi'a prosesu governasaun. Sé mak manán, nia mak ukun. Ukun povu tomak, hadi'a sistema edukasaun, saúde, agrikultura, no garantia programa sesta bázika, uma naroman ba povu, inklui hadi'a veteranus nia moris. Enkuantu Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, husu ba militante no simpatizante sira atu vota ba Fretilin para bele ukun hodi liberta povu husi kiak no mukit ba moris di'ak. Votus Fretilin ninian, militante, simpatizante hotu-hotu, para atu lori Fretilin fila fali ba ukun, atu bá kaer ukun, atu bá ukun rai ida-ne'e, atu bá ukun povu ida-ne'e. Atu ukun para atu halo saida, kamarada sira? Tinan 20 ona maka ita restaura ita-nia independénsia. Tuir loloos ohin loron, povu ida-ne'e moris di'ak ona. Tinan 20 la'ós uitoan. Maibé, liu tiha tinan 20 ita sei haree. Ita-nia inan-feton sira, ita-nia maun, ita-nia alin sira, ita-nia aman sira, ita-nia emar sira sei dada iis nafatin, sei halerik nafatin ba buat oioin kona-ba sira-nia moris. Sira-nia moris sei mukit hela nafatin. Ai-han falta ba sira. Osan falta ba sira para atu bele selu sira-nia oan ba eskola. Ai-moruk la iha para atu bele kura sira-nia moras. Ferik ho katuas sira mate iha hadak leten iha sira-nia uma okos. La iha posibilidades para atu bele salva sira-nia vida. Tinan 20, ita hanoin dehan katak ita halo buat barak. Sin, ha'u bele hatete dehan katak halo buat barak. Maibé buat uitoan de'it maka serve duni povu ida-ne'e nia interese. Barak liu ne'e ita bele dehan katak nia kulit. Nia kulit de'it, nia isin uitoan de'it. Para atu bele lori hadi'a povu ida-ne'e nia moris. Povu ida-ne'e merese para atu bele moris di'ak. I se ema seluk, ou ema grupu balu ne'ebé maka bele moris di'ak, tanba saida maka povu ida-ne'e hili tiha ninia na'i-ulun sira, i povu ida-ne'e kontinua kiak mukit nafatin to'o ohin loron? Buat ruma naksalak. Buat ruma naksalak tinan 20 nia laran. Ita hateke fila fali ba kotuk, buat barak. Maibé ha'u hakarak atu hatete de'it ba kamarada sira Fretilin nian, maka ida-ne'e. Fretilin hakarak atu fila fali ba ukun para atu hadi'a povu ida-ne'e nia moris. Em primeiro de tudo, ha'u hakarak atu hatete ba kamarada sira, Fretilin garante edukasaun ida ho kualidade di'ak. Nune'e mós lideransa Troika, Tenente Jenerál Lere Anan Timur dehan, militante husi munisípiu haat mai hamutuk iha Vemasi, tanba hakarak lori vitória Fretilin ba kaer ukun nasaun ne'e ba dezenvolvimentu ida ne'ebé sustentável no moris di'ak ba povu. Fretilin sakrifika an, husik ninia liman-kro'at, sai liman-kro'at ba povu Timor-Leste tomak. Mas loloos dehan katak, "Hei, Fretilin maka ha'u horiis." Mas la buat ida. Atu interese nasionál, tenke sakrifika nia an. I ami sira ne'ebé ohin loron sei moris, ami haree ho matan. Iha problema boot. Ema kaer kilat halo problema ne'e, atu rezolve ne'e, só ema barani. La'ós hanesan agora, imi haksoit tun sa'e, polísia bá, imi halai hotu. La halai, ain mak to'ak halai. Mas uluk ai-laran, hotu-hotu kaer kilat. Hotu-hotu kaer kilat. Agora si'ak la, para si'ak ona. Tempu si'ak hotu ona. Agora tenke muturau. Tenke di'ak. Hadomi ninia maluk hotu-hotu. Tanba ida-ne'e maka maluk sira, kamarada sira, ha'u uluk, ha'u-nia konseitu prinsípiu dehan katak marka diferensa. Fretilin tenke mós marka diferensa. Se partidu istóriku, se iha líderes istórikus, Fretilin tenke marka diferensa. Diferensa ne'ebé hakuak ema hotu-hotu. Transforma ó-nia inimigu sai ó-nia amigu. Foti ó-nia interese ida, ema ida ninia, interese grupu ninia, interese Baucau ninia, iha interese nasionál ninia okos. Interese Estadu, interese nasaun mak tenke boot liu. Labele interese Baucau, interese Lospalos, interese Viqueque, Manatuto mak boot liu. Ida-ne'e maka Fretilin hakarak. Ema mate ba ida-ne'e. Ema terus ba ida-ne'e. Tanba ida-ne'e maka, kamarada sira, orsida, ha'u sei ko'alia minutu rua tolu ida, orsida, ita-nia prezidente, ita-nia sekretáriu jerál sei ko'alia barak, tanba ko'alia kona-ba programa. Programa ne'ebé ke hanesan ohin, kamarada sira katak, oh, balu ami sente ona. Balu ami sente ona. Ha'u mak seidauk sente, tanba seidauk iha simu saida? Idade katuas sira-nian. Ha'u 71, ha'u seidauk simu terseira idade. Mas ha'u fila, ha'u sei reklama. Tinan 10, tinan 10 nian. Tinan 10 nian. Di'ak, hanesan ohin dia ha'u repete tan dala ida. Imi hadomi Fretilin. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.